Tapuji matuata, maredde mahita sian bukuede nomor 112 ayat 1 dot ayat 2. Marahite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia na tumapalangit dot tanoon. Amen. Aina mangolu dohatani debata jala margugu mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manarusi doi rasi rasa disirang hosa dohot pikiran ni roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olohami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami, sai urupima, asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hangoluan saliling nilileng na. Amen.
Tangion hamuma patik ni debata di mingguon, ima patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Dia dolapatan ni odo. Ikonu biar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasana adong. Ido sahatna atong rap mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami. Mangulau na hubar tupatik mi. Amin. Tatopotima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar. Parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa mados sude dosa nami. Dang adong nahu pangasaw kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasaw kami tujolom. Di baini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hatabagabaga taringot tuhasesan ni dosa. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni parjahat. Nalamodo rohak kumida hamulakna ni parjahati. Tumadikod dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapon madi debata na dikijang. Amen.
Pupuk epistel de Minggutta sadarion, ima barita nauli na sinurat ni si Johannes, biduonom, mamukas yan ayat 25, saat rodi ayat 35, tajahama hatani tuhata margati soring. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi ninna nasida mamadok ibana. Guru, sadihari doho rotuson. Dungi nina Yesus ma mangalusi nasida, tutu si tutu dona hudok tuhamu, dilului hamu peau, dada ala naung dapot rohamu na tandai, tung alani nabosuri dohamu namangan roti. Unang ma si panganon naulo salpui dihamu idahamu, alai si panganon na mian rodi salel rodi hanguluan na saliling nileleng na nanaeng lehonon ni anak ni jolmai tuhamu ay iba na do dihatidak kon amai debata. Dungi nina nasida mandok ibana, dia ma baheno nami asa huula ami aka ulaon lomoni roha ni debata. Dungi nina Jesus mamangalusi nasida, apor siya hamuma na sinuru ni debata ima ulaon lomo ni rohana. Dungi nina nasida ma, asa dia matanda bahenonmu si idaon nami, asa tung persea hami diho, aha diulaho. Ia opunami manganman nado di parhorsihan, songon natar surat. Dilehod do roti sian banua gijang panganon nasida. Dungi nina Yesus mamandok nasida, natutu do hatakon tuhamu, apalah si Musa mangelehon tuhamu roti sian banua gijang, damai do mangelehon dihamu roti natutu nasian banua gijang. Aina tuat sian banua gijang do silehon hanguluan topor tibion, ido roti nasian debata. Gabe didok nasida labang, saitong malehon tuhami, ale Tuhan roti sisongoni. Dungi nina Jesus mamadok nasida, au do roti hanguluani, sadok na somalebe manangise naung rotu au, jala na sotupa be mauas manangise na porsea diau. Ido anggo sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Amin. Tindakon maha porsiaw tay, songon na hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na suahatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabayan si Anton di porbadia adorang sohabubuhan.
Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na madara pajal debana di hau pinor silang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disimai bana pai mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditor di porbadia jala adong sada huria na badia huria atau panela Kristen akan na badia dohot diasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sugot daging ni halak naung mate dohot dianguluan na surasuda. Amin. Tinting HKBP Cakung, Resort Cakung, Minggu tanggal 25 Juli 2021. Topik, diramoti debata do bangsona. Tikting na perjolo, Guarni Minggu tasadarion, ima minggu ke-8 dung Trinitatis. Namar lapatan hasitolu sadaun ni debata. Topik minggu diramoti debatado bangsona. Napa duahon pilihan tujolo Hobartu almanak ni huriata sadarion minggu 25 Juli 2021 pasahaton pilihan dohita tu sekolah tinggi guru huria Bibel Prof dohot diakonis HKBP tapasahat ma peliata di bagasan lasniroha napatuluhon rapot Padita Distrik 8 DKI Jakarta. Nah di hari Rabu saat hari Jumat 21 saat 27 Juli 2021 nunga di Patupa rapat Padita AKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di Patupa secara semi virtual. Anon bigiot tamatona ni rapot Padita di Jahahon dung sidung tiktingon. Napaupaton sayembara mencipta lagu. Obartu surat ni pucuk pimpinata opui eporus AKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor 12 opak telu garis miring L12 garis miring Pitu Romawi garis miring 2021 taringot tunapatupahon sayembara mencipta lagu dohot tema berjuang bersama melawan COVID-19 di Indonesia. Diakar ruas ni huriata nanai madohoti sayembara on Boy mahita manghuton akka persyaratan naung dipasahat. Anon tabigima informasi selengkapna khobar tu surat ni opui eporus nasahat tu huriata jala informasi akan narikot boy mata hubungi kontak person na terlampir. Napadimahon Dewan Koinonia Distrik Walu DKI Jakarta dan bekerja sama dohot BNPB melatih akayanakot ni huriata naung mendaftar gabe relawan tanggap bencana. Pelatihan di Patupa ma di hari Rabu saat hari Jumat tanggal 4 sampai tanggal 6 Agustus 2021 na di Patupa secara virtual.
napaonopon Dewan Marturia di Minggu tanggal 25 Juli 2021 sadarion live streaming patupama di permingguan pukul 7 dohot pukul 30 wib napapituhon Dewan Diakonia dompet diakonia. Sadasian kegiatan Dewan Diakonia di bulan Juli 1 Agustus ima patupahon dompet diakonia ganu minggu. Jalanunga dibuka parhalado ni uriata patupahoni di permingguan nasalpu alani rakmahita sude ruas nang parhalado lao manupai di balgani dana naikon patupahon tu sosial ni huriata di masa ni pandemik COVID-19 siaon. Alani Galatia onom ayat 2 marsiurupan mahamu mamorsan akan doki imadalan mangaradoti pati ni Kristus 2 Korintus sia ayat 7 ganuk ma niojor ni rohana unang ma sian muruk manang sian naso terjua ay dihaholongi debata do nalas roha mangalehon. B. Apresiasi tu yanakon na berprestasi. Upaboton hami tu akka yanakon na berprestasi sian SD, SLTP, dot SMA na madapot ranking sada 2 dot tolu asa makiripon fotokopi rapot boy may dilehot tu situata wik ganu manang tu seksi pendidikan. Tuaka yana kota na mahasiswa do mahasiswi berprestasi na nilai IPK na minimal 3,6 tanggal pemberian apresiasi anon pe di Papua. C. Mangapuli sadarion dung sipul minggu arian batu paota do acara mangapuli tu keluarga sitijak boru napitupulu maringanan di aula gerejata lantai 2 wi kolose alani turuas ni huriata sian wi kolose asaradema hita tu ulaoni. Napawaluhon maka tidakkon haporseaon ulaon maka tidakkon haporseaon nani rencanahon di patupa hari Minggu tanggal 10 sada Juli 2021 gabe ditunda majolo sementara alani situasi COVID-19 sianohae tasakapi tu bulan Agustus mata patupa otta alani tabege mamuse informasi selanjutnya rak mahita manangyakon asaboy tulus jala dinggan merdalan ulauni di bagasan pangaramotion ni tuhata napasiyahon nasorang di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2021 di basahot tuhata dosa dana berua di keluarga Andi Sitija boru sitopul alamat wikana hipas do danaki suak songoni nang natorasna. B. Nah di hari Kamis tanggal 22 Juli 2021 di basa-basahot tuhata dosa dana berua di keluarga Edi R. Simajutak Kaburu Silaban alamat wi sarpat hipas do danaki suang songoni nang natorasna napasapuluhon berita habok niroha. Nah di hari Rabu tanggal 21 Juli 2021 nunga jumolo marujung ngoloni amang parulian nanggolan
umur 71 tahun 17 hari 8 bulan, alamat Pegangsaan 2 Bethlehem. Jalanunga di Paborhat tu udean di hari Kamis tanggal 22 Juli 2021 di TPU Budi Dharma. Acara pengapulian tapatupa mai sadarion dung sidung permingguan pukul 30 WIB di aula ni Garijatta. Saya tu hatta mana mangapuli jala mapargogoyhon keluarga na marhabot ni roha. Napa 10 sada ruas napida mamuka minggu sadarion nunga pida huria sian huriata AKBP Cakung ima keluarga paber sianipar inangi je boru naibaho dot opat yanakon ninasida sian wik Jeriko tu gereja AKBP Balige Resort Balige distrik 10 sada Toba Hasudutan. Saya di pasu-pasu tu hatta mana sida gabe ruas na mangulu di Huria Naibaru. Nasa pasapuluduahon gerakan Rp1.000 per hari. Marilah kita secara bersama-sama mendukung suksesnya program dana pensiun HKBP yang masih membutuhkan dana yang besar. Kita ingatlah amang inang untuk menyampaikan gerakan Rp1.000 per hari melalui peti gerakan Rp1.000 per hari. Naung disiapkan di gereja pintu masuk gerejata. Berbahagialah yang memberi dengan sukacita. Napa 10 toluhon per mingguan di masa PPKM darurat tahun 2020 sada boy mata jaha di lembar tik-tik masing-masing di Huriata. Tapi gema berita sian rapot Padita distrik AKBP 8 distrik 8 DKI Jakarta. Tona Padita AKBP distrik 8 DKI Jakarta nomor 340 garing D 8 DKI Jakarta garing 7 garing 2020 sada maddapoton na pinarsangapan nani sudah ruas ni AKBP distrik 8 DKI Jakarta dengan perantaraan Padita Resort diinginan nabe tabi ma dihamu di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus tamado hita madok mauliate tua mata debata pardinggan basai do tu anakna Yesus Kristus do tod di perbadia na toktong mangaramoti huriana mamolus pandemi COVID-19 saat rodi tikyon tukta parukil do torop ni godakta masyarakat songoni ruas dohot parhalado ni huriata namar sahid na ikon isolasi mandiri di Jabu do dirawat di rumah sakit jala torok do marujung ngolu alani naing masude ruas dohot parhalado ni uria marsi hohot di bagasat tangiang tu debata anggiat diurupi jala di pargogoi debata hita mangadopi ragam ni amaolon alani akka namasan waeng dohot pakorhonna tu sude panggulmiton ningoluta tahamoliate hondo tu debata ala di bagasan pangaramotionna denggaddo mardalan rapot Padita AKBP distrik 8 DKI Jakarta na di tanggal 20 sada saat tu tanggal 27 Juli 2020 sada marhite na sinodangan ni tema debatado hagogo oku
atuaoku puji-puji oku dang mabiarau. Yesaya 12 ayat 2. Dohot subtema padita KBP rap marhaposat tu debata jala mersiurupan di partikian COVID 10 sia ala tongon di tonga-tonga ni pandemi COVID 10 sia do masa rapoti gabe di Patupa distrik Tarapoti marhite semi virtual ni dohotan ni 144 talak padita 132 parsidohot di ruang virtual dohot 12 parsidohot di kantor distrik onsite sian 164 halak padita na adong di HKBP distrik Walu DKI Jakarta sian 54 resort Walu Pulutolu Huria. Marsitutu do sude parapot maddohoti rapoti na niuluhon ni Prices sa KBP distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Bernard Manik MTH jala nidohotan ni ketua rapot padita dalam kurung KRP HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar Eporus HKBP 2020 masa periode 2024 sudeno parapot maparukilhon akka ulaon pajawon tohonan hapad di taon na marujahan di tuhatan di debata konvensi RPP aturan peraturan agenda dohot tradisi teologis sa KBP di partikian na masa pandemi COVID-10 sia sahat rodi noaeng di bohali do rapoti marhite ceramah tema na pinasaha ni ketua rapot padita KBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar dohot subtema na pinasaha ni Pendeta Binsar Jonathan Pak Pahan PhD padita ni HKBP na mangulahon di STT Jakarta. Suang songoni pokok-pokok pikiran do informasi teologis na marhadomuan tu persoalan COVID-10 sia na pinasa ni Prices HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Informasi tu pak lihat padita TLP informasi sentralisasi keuangan ni KBP, informasi keseragaman fakubasion, dohot informasi sian komisi teologi, nang akka pertanyaan manugot do bodari gabe bohal na pamurahon pemikiran ni akka parapot. Di bagasan parapotani tung matsay takasdo di parukilhon jala di par sirangguton parapot na parjolo pandemi COVID-10 sia naso marhaujungan dope sahat rodi tikion laho mangadopi sorop ni COVID-10 sia di sosoido a parsitutuon ni sude ruas dohot parhalado ni huria martangiang diala marpangiduat tu debata asa tumibu salpu COVID-10 sia sian portibion diala margogo hita saluhutna laho mangado pisa b parsitutuon mangargahon hahipasonna b jala toktong uduk mangulahon protokol kesehatan naong tinutuhon ni pamaretata. C. Patupa pangurupion tusude ruas ni huria na marsahid ala ni COVID-10 sia. D. Makalason akka pelayanan na pinatupa ni huriata di partikian noaengon. E. Patupa pertanyangon pangodianon patuguhon dot pangapulion
tuaka ruas ni huriata na terpapar COVID-19 sia dot keluarga na marabok ni roha siala marujung ngolu akka hina holongan na de ala ni COVID-19 sia. Paisatot dohot patomu-tomu pakubesion ni huriana hobartu partikian na masa pandemi COVID-19 sia ima marhite-hite teknologi digitalisasi dohot internetisasi marhite streaming Zoom do na asing. Nama rujahat tuatan di debata marhite konvensi agenda RPP aturan peraturan buku ede dohot buku nyanyian HKBP dagabe tradisi teologi HKBP napaduaon patomu-tomu keseragaman pakubasion ni huria di tonga-tonga ni distrik 8 DKI Jakarta patuluhon paisaton persidohotan niaka pedita dingolu marpanarihon marhite program tupak liat pandita manang TLP napaupaton mangarang-rangi dohot memikiri sakap sentralisasi keuangan ni HKBP tu partikian na jonokon napalimahon patuluson akka kewajiban dana pensiun ni akka pangula ni HKBP asa dengan merdalan napaonopon huria makarikaton haulion ni lingkungan hidup marhite na mangurui pamaheon harotas dohot peralatan berbahan plastik di lingkungan gereja jala mabolokos sampah tu ingananna di paujung do rapoti di bagasan dame do lasni roha marhite tak pertanyaan pangujungi songonima tona ni rapot pedita AKBP distrik 8 DKI Jakarta on upasat hami saya diramoti jala di pasu-pasu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriaima ruas ni HKBP jala di patauma akana posona lemar situtu makubasi huriana di partikian waengon hobar tu pajawonna marhite tohonan na nilehon ni tuhatta debatado hagogo otta atua otta puji otta jala deoma biar sian hita saluhutna tapi gema tangyang sian sude parrapot tik-tik tambahan selanjutnya sayembara mencipta lagu berjuang bersama
debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata, barita lasni roha, itonga-tonga ni parsaurata di minggu sadarion, minggu pawaluhon dung Trinitatis, dienet maisian buku dua raja-raja di 24, mamuka maisian ayat 42, sahat rodi ayat 44, songonon madidok. Di parmudu si Elisa 100 halak, marhite 20 sagu-sagu. Dungi Roma sada halak sian Baal Salisa, nama boan dihalak ni debata, akka sagu-sagu, patu monaan 20 sagu-sagu, sian dohot itak, siad dahanon nabinulgang, di bagasan hadak kadanganna. Dungini nasi Elisa ma, lehon mai, disituan natoropi, asamangan nasida. Dungini nanaposonaima, behama pangalehokku, mangganupi 100 halak, alai, ninna si Elisa ma, sailehon mai, tusituan natoropi, asamangan nasida. Ay songonodo hata ni Jehovah, ikon mangan akajol mai, jala ikon adong dope teba. Dungi di parade mai di julu nasida, gabe mangan nasida, jala adong dope teba, hobar tu hatani Jehovah. Ido sahat ni hatani debata. Uria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, hamaolon, saitoktong doi, adopan ni hita jolma, saleling mangolu hita di portibion. Jala maragam do, akka hamaolon, naro manosak ngulu ni hita jolma. Alai songon akka na porsea hita, pohado hita mangatusi, dihagogoon ni debata, na mangula di ngolu ni hita jolma. Molo jujur hita, toropaddo hita, jolma nangpe akana porsea hita di debata, marmida jala mangatusi akka hamaolon namasa di tonga-tonga ni ngolutta, jot-jot doi tapangasahon rasio pikiran ni kita jolma. Boi do tarjaloroha nama saud, puha hira-hira dapok do atusan nama saud, pikiran manusia, logika manusia, rasio manusia itu selalu diutamakan untuk mengerti kuasa dan kekuatan Allah di tengah-tengah kehidupan dalam menjalani kehidupan ini. Hagogoon ni debata di tonga-tonga ni ngolutta, di nama ngadopi ragam ni akahamaolon na boy masa na ikon siado patta, sai jumolo do pikiratak tapangasahon laho mangatusi nama sai. Jala didok maon ima haporseaon na rasional. Iman yang rasional. Kalau masuk di akal. Kalau tidak masuk di akal, ya tidak mungkin. Kemudian itu hata ni debata diturpuk sadarion,
paingotok kita dihagogoon ni debatan na mangula di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu ni akana porsea di ibana ido nabi naritahon ni si Elia dohot si Elisa diturpukon. Elia dan Elisa dikenal sebagai dua orang nabi yang klasik pada zamannya, di mana mereka memiliki ciri khas. Apa ciri khas mereka? Mereka kuat dan hidup di dalam pelayanan mereka karena mereka percaya penyertaan dan kasih setia Allah yang berkuasa atas hidup mereka. Banyak mujizat yang mereka lihat dan nyata terjadi di tengah-tengah pelayanan mereka sampai pelayanan mereka berakhir. Itu bisa kita lihat dalam 1 Raja-Raja 17 sampai 22 dan 2 Raja-Raja 1 sampai 8. Jalan agape inti barita pakobasion di panurirangon nasida ima papatarhon jala pabuahon debatana mangulu jala namarwaso ibanado di atas ni saluhutna, di atas ni akana masa naboy masa di tonga-tonga ni ngulu di portibion jala marhitei naing manguhal hagogoon ni debata nabuhi taida diakka hamaolon di tonga-tonga ni pardalanan minggu bui mata pakilalahon ni nunga sa tau lobi ta adopi pandemi COVID-19 jala keluar musim nuaing PPKM darurat. Molo logika manusia berpikir, bah, ang binoto be. Rasio mengatakan, tidak tahu bagaimana gereja ini akan berjalan. Tidak tahu bagaimana hidup kita akan berjalan. Alai bahasa boi masa, berdala terus ngului. Nasianon ditogi hodohita di hatain debata, diturpukon naparjolo. Asa hita jol maun unang fokus tu persoalan tu hamaolon nata adopi di tonga-tonga di ngulu, tapi fokuslah kepada Tuhan. Mengapa kita diajak untuk fokus kepada Tuhan? Saat kita melewati kehidupan yang penuh dengan kesulitan, jika kita fokus kepada kesulitan tersebut, maka kesulitan itu akan membuat kita semakin tertekan. Ala holanina tapi kiri di tonga-tonga ni ngulu. Dang mga behaduan. Apalagi mo lugudang kada daw yan ako ni sahala keluarga. Olo dang mo mamatay. Apalagi inatta. Waro naing mga do naing anakku siya nuad disan. Waro naing dingot do mangan atik nasodong behepeng na. Ya rasional kita yang selalu kita andalkan, memikirkan apa yang kita jalani di tengah-tengah kehidupan, sehingga kita akan semakin tertekan karena pikiran kita yang kita andalkan, pikiran kita yang kita biarkan untuk berkuasa memikirkan apa yang terjadi dan sesuai dengan pikiran kita yang harus terjadi. Tapi bagaimana kalau kita fokus kepada Tuhan? Pada saat kita fokus kepada Tuhan, di sana orang percaya diingatkan bahwa Tuhan yang kasih kita kesempatan hidup, Dia yang punya kuasa atas hidup kita. Apapun yang kita alami, Tuhan tidak pernah membiarkan kita berjalan sendiri. Dia memberi kita kekuatan ketika kita tidak berdaya. Dia yang menuntun kita ketika kita tidak mampu lagi untuk berdiri, apalagi untuk berjalan. Di lehor do tuhita haguguun apul-apul monotiki marsak kita. Jadi di patuduho do tuhita
marhite hatan debata, marhite haporsiaon, marhuaso do tuhatai manggohi nasa narikot di tonga-tonga ni ngoluta, nangpe marhite bohal si sautik na adong. Imana taida di son, sahalak ninna, nasian baal salisa, maboan, dihalak ni debata akka sagu-sagu patomonaan 20 sagu-sagu sian emes ya simun dohot itak siani dahanon nabinulgang di bagasan hadak kadangan adonai dok nadisi sahalak nasian baal salisaon di nomor dalan ibana holan nariko di ibana do di bawah ibana di bagasan hadak kadangan. Tentu dia tidak mau membawa berat-berat. Ya tentu cukup hanya untuk yang dia butuhkan saja selama perjalanan yang dia harus lalui di perjalanan itu. Ale di dapat jupang ibana dohot si Elisa. Di lehon ibana 20 ninna. Sagu-sagu dohot itak. 20 itu yang seharusnya untuk dia, itu dia berikan. Tuhala nih debata. HP dibereng si Elisa, dahulan di mana narik kok di si? Adong dope 100 halak. 20 dona di pasahat, ale 100 halak naikon maka sagaton. Rational faith memahami it's impossible. Tidak mungkin. Apa cukup? Sedangkan 20 untuk ke-20 belum tentu cukup. Pasti ada yang kurang. 20 ke 100. Waduh perjadi di ini. Waduh percukup nih. Mau tak pakai hali-hali nih hita jolma. 20 totu. Dang margogoi lahu manggohi si panganon di 100 halak. Alai ngolu namar hali-hali memang ido nasahai dipakai hita jolma di tonga-tonga ni nguluta. Saya marhali-hali 20 to 100 tidak mungkin. Masuk akal. Logika, rasio bisa menerima itu. Tidak mungkin. Alai hatan debata amat dok. Dangadong naso tarpatupa di batak lukas sada itu lupi itu marhuaso di bata lo manggohi na hurang di rohani jolmai. Allah punya cara untuk mencukupkan yang ada meskipun yang membutuhkan lebih banyak dari apa yang ada. Tidak utama dison si Elisa patuduhon haporseaon nama ngatasi atau melampaui ya molonakin rational faith on iman yang melampaui tong tangiang na sejujuk tabege di tangiang di padita tapi bahasa Indonesia damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal. Tentu kita tidak bisa logika manusia untuk memahami kuasa Allah di tengah-tengah kehidupan yang boleh terjadi ketika rasional manusia tidak sanggup memahami, menerima itu di tengah-tengah kehidupan. Karena apa? Kita mau lupa bahwasanya apa yang kita kerjakan itu bukan pekerjaan kita. Bukan untuk kita saja. Ya, tapi Allah memberikan satu pekerjaan yang harus kita kerjakan. Itu adalah perintah Allah. Kalau Allah memerintah berarti Allah bekerja di dalamnya. Allah menghendaki melalui hidup kita rencana Allah terjadi di tengah-tengah kehidupan dunia ini. Secara khusus ya, peristiwa kelaparan yang terjadi di sini. Kuliah KBP Cakung baru dope patupahon ima bakti sosial napi nasahat ni sahalak namar holong ni roha, sa keluarga namar holong ni roha, tuhuriata,
ima onom ratus paket molo perhalado marhali-hali 700 lebih huriat taninna ruas ni huriata kakak. Apa cukup 600? Ya, rasional mengatakan tidak mungkin. Tapi realitanya apa yang terjadi? 600 masih sisa. Bahkan gereja kita bisa ikut ambil bagian, memberikan, bersosial kepada yang ada di sekitar gereja. Nah, melampaui. Jadi bukan iman rasional, tapi iman yang melampaui. Sedia uboi masa. Marwaso de debata mangukap rohani ruas ni hurian HKBP Cakung. Dia mau berbagi seperti Elisa tadi. Dia tidak mau langsung meminta untuk dia. Tapi dia katakan, pasahat ma, tu sisa 100 halaki. Nang P20. Siani ida hotta, gudang do ruas ni huriata yang berbagi. Dengan tidak mengambil yang 600 tadi. Sehingga kita masih bisa memberikan kepada yang ada di sekitar kita. Nah, di sana juga itulah yang terjadi di sini. Marpanarihon, marhite dang majalo. Nah, tapi dengan demikian dia sudah melakukan aksi peduli terhadap sesama di tengah-tengah persekutuan. Sehingga bisalah kita pahami kuasa Allah yang bekerja di dalamnya. Nah, kalau semua yang berbuat seperti itu, yang 20 ini ada sisanya. Gabete bado. Nah 20-on HP 100 halak. Naikon maka sagaton manang marsaulihon. Ya, seperti Yesus yang memerintahkan memberikan 5 roti dan 2 ikan kepada berapa orang? 5.000 orang. Mana mungkin? Tapi sisanya 12 keranjang. Kenapa ada? Kalau logika memahami tidak mungkin. Alai molo taatusi di perdalanan saya mabuan. Bohal dojolma. Molo madalani si dalananda. Nah, tentu ada yang dia bawa. Nah, dia tidak mau. Biarlah kita bagi saja kepada mereka. Saya punya bekal. Bahkan bekal dia ini tidak habisnya. Dia tahu mungkin ada orang di sekitarnya, sehingga dia juga mempersiapkan untuk orang yang ada di sekitarnya. Jadi dia berbagi, makanya sisa. Nah, marpanarihon sianima, jadi melampaui iman yang melampaui dan diri nasa diri di pasari-sari alai di sarihon dodonganna na makarikoton di tonga-tonga nih parsaurani. Dia lebih mengedepankan orang yang sangat membutuhkan di sana. Yang kedua, napa dua kon? Didok iko saha do pasu-pasu ni debata tu akka nanya sianna. Sian segi jumlah nakin 20 dibagi 100. Tentu minus 80. Tapi mengapa ada sisa? Yang menjadi pertanyaan, dari 20 itu, siapa yang menerima berkat? Apakah yang menerima dari yang 20 itu? Dan siapakah yang tidak menerima berkat? Apakah yang tidak menerima dari 20 itu? Nah, di sini firman Tuhan mengingatkan kita dengan tidak menerima, dia sudah menjadi alat Tuhan memberikan gawe parhitean di mana di pasu-pasu nih debata. Bahkan firman Tuhan dalam Kisah Para Rasul 20:35 dikatakan, adalah lebih berbahagia memberi daripada menerima. Dan orang yang menerima memang dia benar-benar membutuhkan. Jadi bukan menimbun. Songona masa nata adopi di kopi sapulusion, molo baru-baru ro nama saon di tonga-tonga di ngulutta, pas bui mago masker. Karena ada yang menimbun
masker. Jalan waing, wah, gudang jul mama karikoton oksigen di rumah sakit. Nadong dona menimbun oksigen waing, luar biasa. Dirina di pasari-sari, lau mangalului, parutungan, itonga-tonga ni nama saon. Tabadau mai, yang tonga-tonga ni nguluta. Aleta sarihom ma dongata, asarak mangulu hita. Rap makasabapon, rap makamulatehon, pasu-pasu ni debata, nata jalo di tonga-tonga ni ngulu. Ai diramoti debata do hita, diotik nang dinagudang, nata jalo di tonga-tonga ni ngulu. Jaladak kaya di tadi ko debata hita, gabi hurangan at turaparon, gejang do tangan ni debata, mamasu-masu hita. Ido nadok nyata ibata jiji saya 50 sia ay sada. Ida mah dada nahurang gajang tangan ni Jehovah laho mangurupi hamu. Jaladada marhapal pinggolna so marbinegi. Tuhan selalu mendengar jeritan kita. Tangan Tuhan begitu panjang, dia pakai segala cara. Songon sahalak nasian bal salisanakin. Peduli tuhala ni debata. Lamma hita akan oporsea di debata. Jadi unang holsoa kita. Yaka nahurang. Filipi 4:6. Unang holso kamu agiaha. Alay sadok pa botoh kamu matu debata. Pangidua muna marhite hite tangiyang. Dohot elehele mardongan mauliate. Kurian itu hatta. Songon si Elisa mahita. Nama narihon na adong di humaliyang. Nangpe di rasional faith tidak mampu itu untuk mencukupi kebutuhan yang ada. Alai taingok mak. Hagugoon dohot huaso ni debata mangulado di tonga-tonga ni ulaon. Parasi ni rohaon natapatupa di tonga-tonga ni ngulu. Di dia pehita mangadenganan. Lama di tonga-tonga ni parsaoran di Uriai. Jala taingot mak. Allah berjanji merpada do debata. Jala dakkea debata ingkar janji. Sai dipatuk debata do akan narikot di tonga-tonga ni nguluta. Jala di lehon tuhita akan narikot. Jadi unang tapangasahon pikirat tanah joppoki dohot pamerengat tanah joppoki laho marnida kuaso manang hagugoon ni debata di pardalanan ni nguluta ganupari. Tapangasahon ma hapor syautai yang melampaui segala akal. Jalan ngulu na di bagasan pakirimok kita. Iko makirim dohita na otiki cukup. Ale unang gabe song panduk nela Batak, godang gabe kurang. Daong. Na otiki cukup. Lamma na gudangi, kita bisa ikut ambil bagian dalam kehidupan bersosial atau peduli dengan sesama. Tapake mak. Tiki dohot na adong na pinasahat ni debata di tonga-tonga ni nguluta laho patupahon ulaon asiniroha ay debata do na mangarang moti saluhut akka na niasianna tuhat tama na mangarang moti hita saluhut na martangya kita. Mauliate sobo kami tu adopan mo ali Tuhan debata Jehovah amanami. Dihatam na badia. Napaingot to kami akan aporsea diho. Pangaramotion di tonga-tonga ni ngulu nami. Mangula. Jala mangulu doho Tuhan. Dihuaso dot hagugoommu. Nasay toktong hupakilalaho kami jalanay konido Tuhan huhati dako kami di tonga-tonga ni ngulu nami asa tahu kami
songon sahalak nasian bal salisai, songon inang naposom si Elisa, mar panarihon, marhite na adongi. Godang do tututuhan pasu-pasum na hujalo kami. Jala dipake hodoi Tuhan, naeng si pakion nami di tonga-tonga niya kanarikot di ngulu tar lumobi Tuhan. Asa marlapatang ngulu nami. Jala pakiomu hami Tuhan, gabi parhiteamu tuaka na humaliang. Tunghoma Tuhan na mangukap roha nami. Asa tahu hami Tuhan, mangulahon hatam di tonga-tonga ni ngulu si ganupari. Tar lumobi may Tuhan, di tonga-tonga ni pardalanan ni huriam. Molo mangasahon pikiran nami, dang haatusak kami na masaon. Alay-ala ulam muda Tuhan naikon patar di tonga-tonga ni huriam. Harajau muda Tuhan ikon patar marhite parbaritaon nami. Mangasaho ko mahami Tuhan mangatu sinamasay. Unang mangasahon pikiran nami. Hagugoom muda Tuhan na mangula. Pajongjokon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Tarlumobi di keputusan rapot huria di bulan diakonia naikon siubasan nami di bulan Juli Agustus alaikom masa PPKM darurat. Porsiedo kami Tuhan hodo na patukon saluhut nai asatung marbarita matutu Tuhan huriam, patupahon ulaon asiniroha, diragam ni akahamaulon, naniadupan ni ruas ni huriam. Marhuaso do Tuhan mangukap roha ni sude ruas ni huriam. Mar panarihon, di tonga-tonga ni namasaon. Asatung homa Tuhan namar sangap, di saluhut nai. Ubo kami Tuhan, sude ruas ni huriam, natongon di bagasan parsahiton. Gudang na isolasi mandiri, nang na dirawat di wisma atlet, songoni manang dibagas, nasida nang na di rumah sakit pe. Tuhodo kami Tuhan, pasahaton sude ruas ni huriam. Homa Tuhan na mangalehon pakirimon na mangulu. Homa Tuhan napahoton haporsyaon nasida. Ciakodo Tuhan hamamalum ni nasa parsahiton. Hodo Tuhan namarhuaso di salut ngulu nami. Asa tung marpakirimo tuhoma nasida pasahaton ngulu nasida. Jala mangido kahipason siako. Pasu-pasu akaubat ng sipanganot Tuhan. Lehonomu martaba-taba hahipason ni sude ruas ni huriam. Boy matutuna sida marnida Tuhan, hagogo ondot huasom, natoktong madongani ngulu nasida. Songoni matuhan, nang niudut niya kaulaw na nang siwasan nami di bawasan sadarion. Tarlumobi di danang pasahaton pangapulion, di keluarga ni huriam. Na tariluilu, ala nang jumolo, marujungolu, siantongan ni keluarga nasida. Kasih roham Tuhan. Paluas may mardalan do dinggan jala tarapul ng ruas di huriam. O matuan na mga linggomi hami siyan. Aka virus na buhay masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Linggomi hami Tuhan. Jala leon hahipason ihami saluhut na. Tak dihong pasat hami salut nang ulu nami di bagasan sadarion. Homa Tuhan nama juluani lakanami. Jalong mahami Tuhan di namangidu mangelek tudupanmu di bagasan tangiang namion. Salut na sobo kami tuho. Olan di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si hokop si paluahapi. Amin. Taparade ma edeta laus tapasahat ma peliata.
pasahat mapeliata tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanamina di Banua Gijang. Podo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan do nasauli basa namauli utus. Kupasahat hami masian nani lehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jal ramoti asaw parasya kami peleanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, te saut malomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jari ramoti tuan de batama ho. Disondakon tuan de batama buhina tuho. Jalasi marohana midaho. Didopakon tuan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu todim amin. Sude ruas ni huriata hakabe peresot cakung. Salam sehat ma dihita saluhutna.